As a di money come, bricks pon bricks inna bag wake up upon. As a di money come. As a di money. Tired. Gotta put it some water. I eat pepper. Yuh nuh worry, mi a go eat something. A so yuh hungry? Stay deh. Dead fi hungry pon a work. What? Yuh alright? Yuh see if unu did hungry, unu woulda even inna whole heap a chatting. A dat mi deh seh too. Hungry people nuh chat pon hungry belly. If mi a stay deh, think him a gi mi no food. Yeah. If master ever come see yuh so, a chat and a chat. Abraham, Abraham, we done work. Later. Unu cyaan stop work pon di master farm. Yuh chat too much. Go and work. We alright. When di master come in, doh whip unu. We alright. A yuh alone him a go whip. Alone a get it. Hey, master come deh now. Unu go and do unu work. We alright. Mi nah tek no lashing fi unu, yuh know. Mi nah tek no lashing fi unu, so unu better get up and come. When master come, mi deh go inform pon dem. Da man deh wicked, yuh know. Wah gwaan down yah so? Unu come to mi. Unu come to mi. Nah go, Abraham. So unu come to mi now, man. Nah go, him a go whip wi. Leave unu fi carry out a task and look wah mi come find unu a do. Unu fi seh unu come to mi. Mi nah go, yuh know, Abraham. Wah mi seh? Unu come to mi. And mi come over deh. Him a go punish unu so galang fi. Mi seh unu come to mi. Tek di punishment from now. Weh yuh call Abraham? 'Cause a yuh nonsense. Come with mi. We a go down here. Come. Yes, now yuh see wah happen to disobedient pickney. Abraham, shield mi, yuh know. Nah tell yuh now, yuh see master wid di cane. Yuh laugh at mi. Abraham, Yuh laugh at mi. A your fault. Mi a tell unu seh unu must carry out unu duty today. Yuh laugh at mi. Sorry, master, sorry. How mi come find unu a siddung? Don't beat mi, master. A dem, a dem, master, please. Mi tell unu carry out a simple duty and look how mi come find unu a do. Unu nah get no food tonight. Abraham. Yuh laugh at mi. Mi nah tek no lick fi yuh. Help mi, help mi. Mi nah tek no lick fi yuh. But a yuh, a yuh, a yuh. So anybody weh mi come back come see nah work this time, unu a get dread a punishment, yuh know, unu a get lashes this time. So unu try remember dat. Alright, boss. Help mi when yuh got. Hope, yuh know seh mi and Zachariah a plan tonight, tonight. We a lef out yah, yuh know. Yuh nuh waan come wid wi? Yeah, mi a come. Well? Mi nuh waan do no more work. Yuh nuh tired and hungry and weak out? Yeah. Why? Mi a tell yuh di God Almighty truth. Master haffi go come fetch mi and right yah so. Mi a go ask Josiah if she waan come. Yeah. Josiah, Josiah, yuh nuh waan come wid wi? Weh unu a go? Wi a plan fi escape tonight. Who a yuh? Mi and di whole a di slave dem a plan fi run weh tonight. Yuh nuh waan come? Mi? Mi nah go nowhere, because mi nuh waan di master fi ketch mi and whip mi and put mi underground. Mi nah go nowhere. Mi wi tan yah and work. Cha, yuh nuh have no sense. Wi a plan fi escape and yuh nuh waan come? Unu galang weh unu deh go. Alright. Etiquette dem. Billions, billion. Man a stack cheddar pon cheddar pon cheddar, bricks pon bricks, a nuh lightweight and nuh feather. Mi a analyze money, call mi money professor. My brain run hot now like a processor. Mi nuh love slave driver, so keep weh oppressor. Man a beat dem bad, belt, leather, dem cyaan keep up. Peace, pressure, diamond stud boot, no Skechers. A so di money come. A so di money come. Bricks pon bricks inna bag wake up upon. A so di money come. A so di money come. Got foot out and a lock di street and di town. A so di money come. A so di money come. Gyal get wild and start get crazy. When di Mark X pull up and mi glass shady. Couple bricks inna bag pon back weighty. Four, five pon mi waist just fi mi see.